Kui nüüd peaks juhuslikult ilmema, et midagi ei sobi. Jäta check alles. Checki alusel saab tagasi, ei ole probleeme. Nee. Saame vahetada taga. Me vahetada. Just täpselt. Ma küll arvan, et tundusid lähevad pildi peal olevad samad asjad. Saad mul firmal, aga teda. Nii, kellel läheb? Antega investoi. Olete nüüd Airflit kasutanud peaaegu nädala. Kuidas see esimene kasutusnädal on läinud? Suhteliselt normaalselt ja kasutada suhteliselt lihtne. Küll iga asi vajab harjumist, aga ei ole me ühtegi niisugust asja, millest nagu ei oleks võimalik üle minna. Missugune on see peamine tööprotsess, mida teete? Et töökäsud, ehk siis teeninduse poole peal autode sissevõtmine, nendele arvete trükkimine, lisamine toodete sisseostmine, kauplusest jaekliendile välja müük. Kuidas kaupluse müük toimib? Et klient tuleb, soovib vastavad toodet, kuidas te toote leiate? On nii öelda kiirem lahendus, ehk siis kassa. Ja kui sealt ei ole võimalik leida, siis laost. Hoidsite täpsema toote üles. Just. Kuidas töökäskude tegemine käib? Näidake meile seda peamist protsessi, kuidas uue kliendi töökäsu lisamine toimib. Lisa töökäsk. Siia siis tuleb lisada vastavalt siis andmed, mis siis vastava auto koht on. Auto vastuvõtmise aeg. Täna tuleb väga lihtsalt midagi keerulist. Kes võttis vastu, kes andis üle, milline läbisõit, kui on vaja auto lisada, kui on olemas, saab siit selle asja kätte nii-öelda kliendi näol. Mida oskate öelda Airpli kasutusmugavuse kohta? Siiamaani programmidest, mida mina kasutanud olen, on ta üks nii-öelda lihtsamaid ja kasutusmugavamaid asju. Nii-öelda siis programmidest, mida mina näppinud olen.